Vajtswv txoj lus muaj txoj sia nyob rau hauv phau ntawv Tshwm Sim tshooj 12. Lub hom thawj, tus poj niam thiab tus zaj. Nqe 1, tom qab ntawd muaj ib yam txuj ci tseem ceeb tshwm saum nruab ntug, thiab muaj ib tug poj niam hnav lub hnub, nws ruj ntsees lub hli, thiab nws ntoo 12 lub hnub qub. Nqe 2, tus poj niam ntawd suab ib plab me nyuam twb yuav txog caij yug. Thaum nws mob plab yuav yug tus me nyuam, nws quaj quaj. Nqe 3, muaj dua ib yam txuj ci tseem ceeb tshwm saum nruab ntug thiab. Yam ntawd yog ib tug zaj loj loj liab ploog nyob saud. Tus zaj ntawd muaj xya lub taub hau thiab muaj 10 tus kub. Xya lub taub hau ntawd puav leej muaj 10 maum kub looj huv tib si. Nqe 4, zaj muab zaj tus ko taw nplawm cov hnub qub saum nruab ntug poob tas ib feem peb. Nws sawv ntawm tus poj niam uas yuav yug me nyuam hauv ntej, thiab nws tos rawv yuav noj tus me nyuam uas yuav yug los ntawd. Nqe 5, tus poj niam ntawd yug tau ib tug me tub. Tus me tub ntawd yuav muab qws hlau los kav txhua haiv neeg huv tib si. Tiam sis twb muaj neeg tuaj txeeb tus me tub ntawd coj mus rau Vajtswv tus uas zaum ntawm lub zwm txwv lawm. Nqe 6, ces tus poj niam ntawd txawm khiav mus rau tom tiaj suab puam thaj chaw uas Vajtswv npaj tseg rau nws lawm. Vajtswv yuav tsom kwm nws qhov ntawd mus txog 1260 hnub. Nqe 7, tom qab ntawd muaj kev tsov kev rog sib ntaus sib tua saum nruab ntug. Yog Mikhayees thiab Mikhayees cov tub txib nrog zaj sib tua. Zaj thiab zaj cov tim tswv tuaj tua Mikhayees. Nqe 8, tiam sis zaj tog tua tsis yeej, zaj thiab zaj cov tim tswv thiaj tsis tau nyob saum ntuj lawm. Nqe 9, luag muab tus zaj uas loj loj thiab nws cov tim tswv pov rau hauv ntiaj teb. Tus zaj ntawd yog tus nab txwj nab laug thaum ub uas sawv daws hu ua dab ntxwg nyoog lossis hu ua Xatas, tus uas dag ntxias neeg ntiaj teb. Nqe 10, ces kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov saum ntuj tuaj rau kuv hais tias, Nim no Vajtswv twb cawm peb dim lawm. Nim no Vajtswv twb qhia rau sawv daws pom lawm hais tias, Vajtswv yog tus Vaj ntxwv uas muaj hwj chim, thiab nim no tus Mexiyas uas Vajtswv txib los twb qhia rau sawv daws pom nws lub hwj chim lawm. Rau qhov tus uas niaj hnub niaj hmo nkaug peb cov kwv tij ntseeg tab meeg rau ntawm Vajtswv twb raug muab pov saum ntuj los lawm. Nqe 11, tus me nyuam yaj cov ntshav thiab Vajtswv txoj lus uas peb qhia twb ua rau lawv kov yeej tus uas nkaug lawv lawm. Txawm yog cov kwv tij ntawd yuav raug kev tuag los lawv tsis khuv xim lawv txoj sia li. Nqe 12, yog li ntawd lub ntuj thiab nej txhua tus uas nyob saum ntuj, nej cia li zoo siab hlo, tiam sis ntiaj teb thiab hiav txwv yuav raug kev txom nyem heev, rau qhov dab ntxwg nyoog twb los rau ntawm neb lawm. Dab Ntxwg Nyoog chim kawg li, rau qhov nws paub hais tias nws yuav tsis tau nyob ntev lawm. Nqe 13, thaum tus zaj ntawd nco dheev txog hais tias nws twb los rau hauv ntiaj teb lawm, ces nws txawm caum tus poj niam uas yug tus me tub ntawd qab. Nqe 14, tiam sis luag muab ob phab tis loj loj ib yam li tis dav npog rau tus poj niam ntawd kom nws ya tau mus txog nws lub chaw uas nyob tom tiaj suab puam. Luag yuav tsom kwm tus poj niam ntawd mus txog 3 xyoos thiab 6 lub hlis, tsis pub tus zaj ntawd ua phem tau rau nws. Nqe 15, ces tus zaj ntawd txawm txaus dej tawm hauv nws lub qhov ncauj los ib yam li ib tug dej loj loj ntws raws tus poj niam ntawd qab. Zaj ua li ntawd kom thiaj kuav tau tus poj niam ntawd mus. Nqe 16, tiam sis av pab tus poj niam ntawd, av txawm cia li tawg pleb thiab nqus cov dej uas tawm hauv tus zaj ntawd lub qhov ncauj los tas lawm. Nqe 17, zaj chim rau tus poj niam ntawd heev, zaj thiaj mus tawm tsam tus poj niam ntawd cov xeeb ntxwv uas tseem muaj nyob. Cov xeeb ntxwv ntawd yog txhua tus uas ua raws li Vajtswv txoj kev cai thiab muab siab npuab Yexus tej lus qhia. Nqe 18, ces tus zaj txawm mus sawv ntawm ntug hiav txwv. Amees.